Adek. Sama kita ya taruh ini. Pintar nyanyi. Upin darupin Delia. Nyanyi lagi nak. Mau apa? Sebentar nyanyi dulu. Upin darupin. Diam gitu. Nyanyi nak. Timba aja. Nyanyi dulu. Timba. Besar suara. Sudah. Nyanyi deh. Bom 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 bom. Ya. Kaf. Timba. Kaf. Nyanyi. Bukan ditembak. Kenapa? Bukan ditembak. Jangan tiu. Kenapa orang semua suka sekali lama ngomong? Nyanyi. Bukan tiup. Nyanyi. Mana Umi? Kak. Mana Umi? Hakaf. Hakaf. Mana Umi? Umi mak pelopa. Lupa. Aina? Aina pelopa. Abisa? Aina pelopa. Abisa? Abi siapa lupa? Abi? Abi pelupa. Oh, di Palopo semua deh.